Na jutre bude slunečno i umereno ceplo, sa so slabšim dnjovim razvojem pohmarenosti. Vitor bude slabi, umjereni, sjeverozahodni i siverni. Pricisog dakus ponad normalu. Minimalna ranša temperatura od 13 po 16, a maksimalna od 27 po 28 stupnji. Na štvartog bude išče cepljejše. Vitor slabi, vostočno na prijamu, ljevo premenljivi. ranši temperaturi od 14.19. in maksimalni dnevno od 30.33. Na petek nas čaka vročava z temperaturo 35. Stupni. Prez vikend še občekuje ošviženje, prez kratko trivaciji lokalnih zaporih, tri možljivi med soboto in nizeljo.